Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah iya tai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Munyi ke udah disemaya ke aku mega kemari dia dah. Sehari tu kitai ulih ninga ke tampung ensera kitai ke betajuk Dara Sembuk Lalis kujung ke agi ba tusun ke 54. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe Sereta ngagai bala kitai ke baru ninga ke ensera ba channel youtube enda temai tu mega tau mah subscribe tauka langgan au channel youtube tu deh enti kita agi meda leka jaku nya agi bechura mansau deh di baruh video tu tau tekan kelia tunjuk jari kita enti udah chelum leka jaku nya aaa nya baru iya ngena lalu kita enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya ku ke bisi. Nampung ensera dara semua lalis kitai tu enggau ensera ungking anak bunsu tilan kitai. Pia mega agi bisi anang irau agi bedau ensera ke bukai ensera ke baru mega deka dikeluarka aku udah tembu ensera bisi tu ila. Lalu pia mega ngambi nama awak da enda muai mayuh data internet kita mega ngambi ke bisi ngambi ke ulih dikena bala kitai ninga ke tampung ensera tu ga pegila enggau lusa. Berengkah meh kitai au. Aa ba tusun ke 53 aku ninggal kitai senentang semengat nia ngandang iya ke betemu enggau niang apai enggau indai iya sereta niang indai iru iya mah cheremi deh bali nama kedua dara sumbok lalis. Manah amat menua endur sida empat dia ko ensera bala wai nyadi. Engka nya kini menua Batang Mandai tauka Sebayan deh. Dia dana mukai-mukai lebuh kandang tadi deka mansang kai ka mandi dia kenu. Dinga niang apai enggau indai iya ngerara iya. Nyau baka ka muru iya ari endur nya deh madah kediri enggai begulai enggau iya mega. Nya indai iru tadi cheremi nya da pen pia mega. Madah kediri empu enggai meda iya dia mega. Peda ta lalu nyabak ga tudah semengat nya endang udah nya eh. Laban ke ngasai kediri baka ke diburu nya apai enggau indai empu nyau asai ke enda diguna orang. Nyau enda nyadi ga iya. Eka deka mandi eh. Peda tak nuduk kediri dia kenu ba kerangan nya dia deh. Dalam runding iya din iya sigi alit amat dah ati iya. Enda nemu deh iya bala wai nyadi. Nama ga kebuah tegi iku nya tenggai meda iya begulai enggau sida dia. Enti ke ngelama tu. Bayak ke nya maya sida tiga nya agi idup tauka udah parai deh. Sigi siru amat ne sida tiga nya kandang datai ke nyaga enggau ngemata kandang ba ke nya. Aa lebuh ke mulir ai mata iya. Sinu amat ngandang meh nya. Malia iya ke belakang. Lebuh iya ke duduk tadi endang belakang sida tiga. Nya alai lebuh iya ke malia ke belakang. Udah nadai dia agi niang tegi ku nya bala wai nyadi. Lesap meh nya. Enda nemu kitai da kini penunga agi. Au dia maya iya ke nyau udah ga puas nyabah ngetu ga andang. Dia lebuh datai ga maya ati ke sinu ngenang kediri empu meh nya. Nyau enda diguna orang nyabak baru gi iya kenu. Nya alai nyau kelama ke kediri iri di kerangan nya dia pia ke nyabak. Tena mukai mukai. Andang pelalu tedinga ke nyawa orang ngangau kia. Muak ari ari ulu kerangan eka alai iya duduk ngenduh nya dia. Nyabak deh. Oh unggal. Iya lapa ga nuan ngenyinu nya deh. Pia ke munyi nyawa orang ngangau ke andang bala wai nyadi. Nyawa orang lelaki iya. Sapa nya kini? Ho? Malik ga andang udah nya deh. Dia dia meda ular entanggul siku ke bulih mesai lengan. Nya. Nya ke ngangau kia tadi deh. Mansang ga andang udah nya ngelawa iya. Enda iya takut bala wang nyadi au. Laban ko ensera entua iya ke benama Inang Bunsu Belalang kala madah ke iya. Madah ke utai munyi tu menya. Nyadi semua bansa ular endang kaban belayan andang magang. Sigi ngelala iya enda milih dini endur menua ke alai andang terengkah siagi menua nya ulih tauka bisi diwan bansa ular. Laban andang kitai tu ika udah jadi enggau Riti enggau Bari da Bunsu Belalang diri menyadi dua iku nya nya agi ingat kita bini Andang nya. Au datai dia dia Andang lalu duduk ga nunga iya agi sesirut dia orang empu. Au empai entu ulih taum kediri ke iya. Kati ku aku enda tusah ati deh unggal. Nyau asai kena diguna orang agi. Udah tu ila. Sapa mah ika begulai enggau aku idup. Sida niang apai enggau indai. Udah ga rari enggai begulai enggau aku. Pia ko anda sebana ngagai ular entanggul tadi de. Lebuh iya ke berandau enggau ular nya bala wai nyadi enda bebali ular nya. Endang sigi agi Ular entanggur anak anak. Tang kilung manah da duduk baka ke nunga iya. Ih. Nadai nya ngasuh nuan tusah ati baka tu da unggal. Aram. Aku ga nganjung nuan pulai. Kasih ka bini nuan diri menyadi nya din ditinggal ke nuan ngelama tu. Pia ko ular entanggur nya madah kandang. Bini? Sapa bini aku ah? Ya kemaya aku tu ka bebini deh unggal. Pia ko andang udah nya nanya nya. Ba iya baka kalit ati gia deh ninga siku nya ke madah iya udah bebini deh. Nya. Nya meh bala wai menyadi ba iya ensera. Nyau enda ingat diri ga. Tau tudah andang kitai tu enda ingat kediri eka udah bebini de jadi enggau riti enggau bari iya tadi. Semengat andang meh nya ke batang andang. Sepengudah iya ke parai tadi. Sigi enda nemu diri, iya enda nemu sapa bagi iya ke bendar deh. Au nya alai pia mega dilengka kitai dulu ga sesempa rampa pinang andang ika enda ingat diri empu udah bebini sereta deka dianjung. Unggal iya ular engkamau pulai ke menua sida riti enggau bari nyedin di menua Wong Senglang Batu Melintang menua Bunsu Ular Belalang. Din meh rumah panjai bala sida bini niang andang kitai tu belawai nyadi. Kitai nyau pulai dulu ga ngenang bini iya dua iku nya diri menyadi iya ke mansang nikal baru ngagai menua Kerangan Panjai iya ke betuai ke tuai rumah Jarau nitih ke dipadah ke indai seduai mega. Aa meh nya kira bisi setanjung ga seduai menyadi ika alai nyuka datai ga di rumah panjai orang nya din. Dinga. Nyau meletup munyi nyawa ti rumah jarau. Ngangau ke seduai. Oh! Ni seduai endo? Kini ke seduai tu tadi ko ku. Oh, bisi dia seduai endo. Pulai enti bisi ninga aku ke ngangau tu. Pia ke munyi nyawa ti rumah jarau bala wan nyadi inggar amat munyi sada nyawa iya da. Nya meh ngasuh riti enggau bari tadi. Lalu ngetu seduai lebuh ke bejalai. Aka, nama nya aya dah baka ke ngangau ke tua. Arap, nyempat ke agi ga tua bejalai. Enda lah dianu iya agi. Pia ko Bari udah nya narit lengan riti lalu nelai nyadi tuai nya. Aa iya mah seduai menyadi nyuka datai ga ba seberai pendai. Aa bari laban kena jugau agi lalu deka nurun agi ari tebing tang ditagang riti. Lalu ngemai nyadi iya nya ngetu ga iya. Belalai ba bandir engkabang. Iya ke bisi tumbuh ba seberai pendai sida di kerangan panjai nya dia mega. Ari kedua-dua an tadi, seduai menyadi pemeda ga tak sipa-sipa pejalai tuai rumah jarau da sebelah kerangan nya dia seraya ka minching duku ilang iya. Dia da lebuh maya ke mansa pun mumban ke bisi tumbuh sebelah nya dia. Sebelah tebing meh nya. Dibiau iya ga duku ilang tadi. Baka ka mantup ka pengeringat ati iya da. Sigi nadai utai bukai dipelaba ka aku. Kita mega melaba da enda pia. Tu rumah jarau tu endang ringat meda bangkai niang andang tu nadai di tengah laman. Iya mega endang melaba sigi seduai nya menyadi men naban ke bangkai nia endang nya, pia ku iya. Laban iya mega nemu sida serumah sigi nadai berani iya ngereja utai enti enda diasuh iya. Baka nya iya. Au nyau kelama ada. Dia deh riti tadi lalu bejaku ke enggau menyadi. Adi, ingat nuan agi lebuh tuan nurun ke baruh. Anang bejaku nuan. Titih ke aja meh utai ke disebut aku enti sema aya tuan rumah nya nanya tua. Pia ko riti udah nya mekat bari deh. Enggai ke ditemu siku nya ga naban ke bangkai nya laki seduai meh nya alai jaku munyi nya. Au nama agi deh. Lalu nurun ga seduai ari tebing nya dia mansut kediri ari ke belalai ba banding kabang. Kena mukai-mukai lebuh riti tadi ke deka nyingkang nurun tebing sungai. Nyadi riti tadi dulu iya entudi ari belakang. Lalu tegerincir deh kaki iya lalu labuh ke baruh nuju riti ke udah nya. Dinga nyau nyerauh tudah riti madah diri pedis pia ke tekenyit mega. Kena duju bari tadi ari belakang. Oh. Akai dia ti parai tuah tu laban nuan. Pia ko riti udah nya. Nya mega ko ensera. Seduai menyadi pelalu tebelat ga ke baruh kin lalu ninggang jerangku kayu enggau reba ike bisi di tebing sungai nya dia di seberai pendai. Naka pemedis seduai ne pia terempas ne. Nasib ke enda telih tang demaram kiba kanan metubuh seduai. Meh nya riti enggau bari benung bebali nyadi anak mensia belawai menyadi. Endang ngena tubuh anak mensia nya meh seduai mansang kin enda bebali nyadi ular belalang au. Malik ga tuan rumah jarau udah nya ke seberai ne. Peda ta. Nyau melut mata iya lebuh ke peda ke riti enggau bari. Mua iya pen nyau mansau da nyau baka ke deka makai orang terumah jerau tadi. Lalu nanya agi iya enda beba bah. Kini seduai tadi dendu. Ni bangkai andang dah ditaban ke seduai. Pia ko terumah jarau nanya riti enggau bari sigi munyi ke nganu meh iya. Nyau keriak-keriak ngeli diketup ke iya. Riti enggau bari meh nya nyudah dapat nyaut dah seduai. Laban kerinda ngenat ke Tubuh diri ke pedis de lebuh ke labuh. Meda seduai menyadi nya ke enda ati nyaut de baka kena ninga iya ke ngangau ga ari tebing seberai din iya di kerangan nya din. Ada lalu mansang ga terumah jarau. Nyemerai ke seberai pia ke muchau pia munyi tu. Lagi seduai nya sepi dah. Enti amat seduai nya ke naban ke bangkai andang. Sigi tembu ke aku seduai nya lagi. Empai nemu aku. Pia ke terumah jarau muchau nguring diri meh nya dah. Au rat amat ga genggam jari iya lebuh ke megai ulu duku ilang tak dia amang amang kia ke seberai kin. Nya bala wan nyadi. Nama enda kini penyadi riti enggau bari bunsu belalang kitai tu dah. Enti sema tuai rumah jarau nemu seduai iya mah iya ke naban ke bangkai nia endang ari tengah laman sigi naka ulih ke rumah jarau ngemedis ke seduai ne pia laban iya enda nemu riti enggau bari tu bunsu belalang dah. Laban kengka iya ke meda seduai nya menyadi sigi baka tubuh kitai anak mensia te. Nya iya. Lalu pia mega bala wai menyadi ensera dara sumbuh lalis kitai tu dilengka ku dulu nangka tu. Nganti bisi awak kelantang runding aku au panjai agi kini maya ka ngelu ngeluar ka tiap bengkah tusun ensera kitai. Meh nya ga aku nguji. Ngemansut kiau nyeritaka ensera kitai tu panjai ke agi. Sigi baka iya laban ensera iya ke dikeluarka aku tu dah endang sigi nadai sebelah bup nadai ditulis dah. Tak disebut aku pia aja mega. Nya alai minta ampun ti sema jaku ku bisi enda nyamai didinga kasar kini. Tauka jalai ensera kitai enda entu beri piah kini nentu ka nyadi didinga minta ampun nya endang pengurang ari aku empu laban aku mega ngaku aku baru nerebak diri ba main asal ensera kitai tu enggai ka lenyau laban pemansang dunya dah tang mah nengah chara kitai ka betusi ka ensera ba sebelah channel youtube dia dah ensera kitai iban tetap ulih didinga bala rebak kitai ka dudi hari ila. Terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Pegila enti nadai penanggul kitai deka begulai ninga ke tampung ensera Ungking anak Bunsu Tilan kitai. Nya aja. Nya udah abis datai baru ila anak semua lau. Nusui ke kitai ensera.